Emwi ne ọ gbe kẹ vbe ekọn ye, ne ọ rre mwa gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. A i gu egbe ya ke na gha agbọn ni wewe wa do. A ghi mu ọkọ na ghe ofẹn ne ọ rriọ mwa. Owẹ ne ọ rriọ mwa ghe otọ wa nọ ye o. Agbọn ya agbọn rrie owa, agbọn gbe ne agbọn nẹ. Wa do dodo gha agbọn ni ziba. A lele unu agbọn nọmọ nọmọ, erha wẹ i ya rro gha yo. Sokpan ukpo iyọghọghọ ma ghi gbe ọmọ. Evba ọghọghọ wẹ rhọkpa ma ghi zẹdẹ gba ru. Ovbi ọdọ vbe yi gbinna ghe ta ye owa o. Abo o, uvbi ne ọ ye ki do ima. Abo khian o, uvbi ne ọ ye ki do ima. Mẹ ọ lele unu agbọn ne ọ ye zẹ mwẹ khian ya rrie ovan. Wa ta si ẹzẹ mwẹ khian mẹ, ọna wẹ ya rrie ovan o, ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, ukpi ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Osa rere burre, akpiyagha ne ọmọ o, wẹ ghi zin gba agbọn o. Ota rẹn khọle o, wẹ ghẹ lele, akpiyagha ẹzẹ mwẹ khian ne ọmọ. A lele vbe ya hẹre. Erha ẹmwẹ na wo na. Ọ na wa mu rre. Ijare, a ghi wa dẹ nọ la wa. Wa dẹ nọ la wa. Iye ru ene nọ la wa. A lele nọ. Nọ la wa. Ijare, nọ la wa. Ijare, ijare. Odẹ nẹ la. A ghi di ihuan rrie la owa. A gu mwẹ rinmwian Edogun, ena ma sa rinmwian odẹ rre o. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, Edogun nọ ma sa rinmwian. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, ena ma sa rinmwian odẹ rre. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, Edogun nọ ma sa rinmwian o. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, ena ma sa rinmwian odẹ rre. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, ena ma sa rinmwian odẹ rre o. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, ena ma sa rinmwian odẹ rre. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, ena ma sa rinmwian odẹ rre. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun, ena ma sa rinmwian odẹ rre. Wa gu mwẹ rinmwian Edogun. Otọ ni na vbe ẹbubuẹ. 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 Otọ ni na vbe Ọmọ na wẹ sẹtin la owa na. Ọ wa wa rre owa na. Ijare o. Egbe ọgbọn ni e mu rre. Irẹn te ya la owa na wa ye. A gha ru emwi sẹ vbe ẹbo, a ya gualọ owa ọgbọn rhie irẹn yi, ne ọmwa ma he ka yin. Ijare o! Ijare o! Ena khẹ ghọre o, ghọre nẹ, ena khẹ ghọre o, ghọre nẹ, ena khẹ ghọre o, ghọre nẹ, ghọre nẹ. nọ si ọmwa, orhue ghi khọ. Orhue ghi khọ, ne a gbe nọ si ọmwa, orhue ghi khọ, ọgbe orhue ghi gbe ibio. Orhue ghi khọ, ne a gbe nọ si ọmwa, orhue ghi khọ, a i kpe uku sẹ viẹ. Khọ, ne a gbe nọ si ọmwa, orhue ghi khọ, ikuọ jẹ omi o. Orhue ghi khọ, ne a gbe nọ si ọmwa, orhue ghi khọ, ọ na rhie uku sẹ. Orhue ghi khọ, ne a gbe nọ si ọmwa, orhue ghi khọ, erriọ ne I ka ro khare o. Orhue ghi khọ, ne a gbe nọ si ọmwa, orhue ghi khọ, I da ne uwa ya o. Orhue ghi khọ, ne a gbe nọ si ọmwa, orhue ghi khọ, ekpọnmwẹ vbe urho mwẹ nọ o. Orhue ghi khọ, ne a gbe nọ si ọmwa, orhue ghi khọ, I rhie ne uwa ya. Erhue ghi khọ, ne a gbe nọ si ọmwa, orhue ghi khọ, ẹziza ne u mu okpe. Orhue ghi khọ, ne a gbe nọ si ọmwa, orhue ghi khọ. Orhue ghi khọ, ne a gbe nọ si ọmwa, orhue ghi khọ. Eo, enikaro, wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ, vbe emọ ne eha na ne u ya gbe mwẹ orhue, u wẹ ẹse ekpọnmwẹ vbe urho mwẹ i do rhie nuẹn vbe ẹdẹ nẹ na. A te kha wẹ rhie ẹdẹ khian ye, a te kha wa de efe gha biẹ, a ma wo vbiẹ, a ma wo vbe uhunmwu. Wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ, ekpọnmwẹ vbe urho mwẹ rhie ne uwa. Sokpan, I ra yan tie dandandan, I ra kha nẹ yọ. Ẹdẹ nẹ na, I do ta wẹẹ, emwa hia ne ọ ghi ye uwu emianmwẹ ikhọrhiọn ya gualọ mwẹ. Ẹdẹ nẹ na, I kha sẹ vberriọ ni wẹẹ, ke iran ke ivbi iran ke igiogho iran, iran ya gha dia khara mwẹ, iran do yi guẹ. Iran gha dia khara mwẹ, mẹ iran khian do gha kpe ga. Enikaro, ẹdẹ sisa ne u mu okpe, vbene I ta ẹre khian ye, ọ sẹ ne iran sẹ ne iran. Wa wẹ ẹse, enikaro wa wẹ ẹse, ẹziza ne u mu okpe wa wẹ ẹse vbe egbe mwẹ, wa wẹ ẹse vbe egbe emọ ne uwa ya gue mwẹ. Emọ wa kọ, wa kọ vbe mwẹ. Ebi o, eta kpokpo vbe ọ khian ghi otọ na biẹ ma. Wa gha gbọn ko, gha gbọn za, gbọn ẹtin. U vbene I khare, ikpẹdẹ a, u wẹ egbe si emwa. Wẹ vbene I ta na? Lahọ, ne u ka ru mẹ vbe otọ, ne I wa fian kele wa fian, iran na gele fan vbe otọ, lahọ, yọ na vbe a ye vbe mẹ, wẹ ma fian ma. Wẹ ma fian ma. Ẹtin ẹziza ne u mu okpe ẹre nọ. Iye ọna ọvbokhan, ọ gua ẹre wa kpe dididi. Mẹ wẹ te ọ mwẹ mwẹ ghẹ ni. Wa ghe ọna ọvbokhan, ye vbe wa tota fo, ovbi ọkhan kherhe. I, ne ọ kpa akpa, ne ọ rre aro, ne ọ kpa akpa, ne ọ rre aro. Ẹmwata. Ii, akpokpo ọvbokhan fi otọ ne ọ biẹ ma. Ii, ẹvbo wa ma. Ii. Ya khian, ya kọ wẹ. Ikpẹdẹ a rhie nuẹn o. Uwẹ vbene I khare o. Wa te o. Ikọ. Epa. Alele, ẹzẹ mwẹ gha ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan fẹghe odi wegbe nọ. Agbiya gha do toto, eta kpokpo ọvbokhan fi otọ ne ọ biẹ ma. Osa rere burre, uwu rere rẹ wẹ ne khuite gue bi o, wẹ ne ọ sẹ ora kpan igho. Hallelujah. Ọbuyi gha bi tohan, do gha gbọnnọ ugie mwẹ, agbọnnọ ugie mwẹ. Emwi eva o. Ọnii na ru. Eva wa vbe wulo wẹ ọkpa. Ẹ i mu ọkpa yi ba ẹre, a na mu nọkpa ye oko. Iye Osanobua mwẹ. A keghi okhuo ni wa mwẹ ẹtin, vbọzẹ ma ne be gbe do rua aro na? Wa ta na, ọ bọ mwẹ mu etọ egbe ra. Emwi ne ọ gbe ke uwu ekọn ye. Ẹ wa rhie okhuo ye ke rua dee, ne okhuo ni wa ya la owa ni. Avbe ogieva rhọkpa ne ọ ma ẹko ẹrọ, a rhe miẹn vbe ọkpa wu usun iran vbe ẹghẹ ni. Iran tie ẹdẹ mu ẹko ẹre ra? Ne ọ rre amwa gha gu ọmwa gualọ emwi ne ọ wi. Wẹ ne emwi iran wa sunu vbe ẹvbo na, a wa rẹn vbọ, a gualọ otọ ẹre, a miẹn otọ ẹre. Ẹ i re kherhe ọ sunu owa ni. Ẹ i re kherhe. Ọtẹn mwẹ miẹn ye, mẹ ma ebe na miẹn ya o. Mẹ ye o. Sabọ kpẹkẹ ne ọ rhie akọn ra miẹn ogho. Sabọ kpa ọ si wa lẹ ẹvbo na. Ẹmwẹ do a rrie owa. Wa ni nẹ, wo wa mu mẹ. Aye wa tọ rrie owẹ yi. Wa mu mẹ nẹ. Agbọn ya agbọn rrie owa, agbọn gbe ne agbọn nẹ, wa do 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 gha. Alele. Kọyọ o. Kọyọ. Kọ. Wa guẹ ne u na viẹ yi, wa viẹ yi. A? Alele. Wa viẹ eve o. Uwẹ i khian khama imẹ wẹ, I wẹ ne ọ gulo na emwi ne ọ sunu, da wẹ gu ma emwi ne ọ sunu. Alele. Wa ta ogho ta. Wa viẹ eve, eve ne ovbi ọkhuko viẹ. Evba ọghọghọ wa rhọkpa ma ghi zẹdẹ gba ru. Ohan mu mwẹ o. Egbe ne na ya wa wẹ mẹ. Ovbi ọdọ wa yi gbinna gha ta ye owa o. Ẹdẹrriọ vbe ye ẹzẹ wa khu ẹvbo ẹzẹ. U ghi vbe de na ye uhunmwu hẹ sisa na hẹ a die owa. Ya ghẹ bọ ya ne u silo ye evba. Uwa ya khian, ọ khian eke ne ọ na khian kemwikemwi. I nene ẹbọ ma ghi bẹghe ruẹ. Alele. A miẹn kherhe owẹ la. E ya fẹ ne u si ẹbọ lele, si lele, na si lele. Ẹbọ ni ma ghi, ọ ma ghi bẹghe emwi ne ọ sunu da wẹ, ne ọ ma ghi bẹghe ruẹ. Alele. Aghọga. Uwa rre do gu mwẹ rhia, na uwa do gie mwẹ. I, u gha wẹ te I rre do gie uẹ o, u gha wẹ te I rre do khiẹ uẹ o, ne u rhirhi ta. I kue yọ. Ah, deghẹ ne uwẹ a sẹ owa na yi. Uwẹ wa vbe ye ẹzẹ dọlọ, vbe a mu ya, wa vbe mu yan ru. Wẹ ọ ya rre a? Wẹ ọ ya rre gha hu ẹbọ a mwẹ ọga? A ma ka miẹn ohẹn vbe ẹvbo na dẹ. U na i khin ohẹn ọghe, ọ gu uwẹ ne ọ ghe mwẹ nẹ. Nene iran gu uwẹ, ọ ma bẹghe nene emọ ni wulo. Abi a gha ma tama wẹ vbe asọn. U ma wẹ te ọ guan ne u na fi eghun yo, fi eghun rre kpakpakpakpakpakpa vbene ọ ghe emwi na na. Wẹ sẹ ne ọ ma na fi eghe ne ọ gu ẹre guan. Iran zẹ vbe iga mwẹ dẹrẹ na, wẹ ima ọmwa ne ọ zẹ vbe iga yi. Ma kpọlọ ne ọ sẹ ugbo wẹ, u na gha ghọghọ, u na gha fi eghe. Ehe nene emwi, agbiyagha, agbiyagha na ma miẹn ẹdẹ, agbiyagha ne ọ gbọ jọjọ, mẹ te wẹ nene ọ jọjọ gha khama wẹ emwi ne ọ sunu. Iye rre ugbẹn wa sẹ. Ọ ma yọ, wa wẹ sẹ wa khian, wa khian wa wẹ sẹ. Amọ ga. Larre o, uwẹ na i khu ima nian wẹ ne ima gha khian. Nene ovbi ẹre ne okpia ne ọ wu dẹrriọ, ẹmwẹ na mu ẹre yi. Ne ukpogieva wa ya bu fi ye eko wa. Na ye na vbe gbe egbe ye. Igbe egbe ẹvbo do wọn dẹrẹ. Nene avbe ẹbọ ne uwẹ do silo ye owa, ne a na miẹn ke rrie owẹ yi, a vbe la owa. Iran ma bẹghe emọ ni nian ya gba aro ghe wa. Ọvbokhan wẹ iran sa kọn ghara, ẹsẹ okpọ mẹ fara nu ya. Wa khian. Uwẹ emwi ne ọ da mwẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Vbe a mu ẹkẹ zẹ rẹ da na wẹ ne ọ la owa nọ, yẹ wẹ irẹn ghi la owa ni, ọgbẹn na bo wẹ ọgbọn ni. Ọ i wa ta vbe imẹ na wẹ ha. Irẹn ghi ya mu efe gie ọdafẹn ra. I ma rhie emwẹ ne iran rhie yọ owẹ, ọ gha da van ẹn na. Otọ ughughu gha lẹ gba ma, I na wẹ ẹsẹ ne ọ ye. I ma ghe rriọ wa sẹ. I, wẹ wa fo na lele, ọ ma kẹ wẹ ye owa. Ọ wẹ kemwi, ọ wẹ kemwi kemwi. Ah. Ya wẹ. Yo, emwi na nọ muẹn. Ai lele, wa ma ghe mwẹ gha lele. Alika! Asisa ni ma kpe! Kọmwa kọmwa ne ọ ghi mwẹ obọ ẹkpirri mwẹ. Kọmwa kọmwa ne ọ ghi mwẹ obọ uwu ya. Iran dọlegbe mwẹ ọmọ biẹ. Iran dọlegbe mwẹ ọmọ biẹ. Atenika! Osa mwẹ ne erha mwẹ. Udazi mwẹ dide oke vbe akpa ma kpa ye. Uwu rherere agbọn ra kulo. Ikpi uyo vbe wanrriẹ ghẹ wẹ na so ghi akpẹgho. Kẹkẹrẹ kpẹgbe ukẹsọ ghi ọdun ne kevba gẹre ke ya wẹ erha dee. Alika! Yala Abeokuta wa. Erha ma miẹn sẹ ne I ta desẹn. Iran wẹ a gha tọ ọtẹn ikolo, a mianmian ẹdẹ. Emwa babe wa dododo. Ọmọ eva ni ke odukhunmwu, iran na gbe mwẹ miẹn mwẹ. Ọkpa kẹkan, ẹ i ghi rhie khian na nian. Zẹ vbene u je da mwẹ, ọ ya mwẹ tama wẹ. I ke do bẹghe igho ọghọ na sin. Oja bugbe, u miẹn oja ni he vbe owa na. Ọse mwẹ, ọ gha te ye mwẹ ne u kpa vbe uwu oha na rre, ne u gha die Ẹdo, Ẹdo ne I ke rre, ne u ra winna vbe odọ. Vbene uwẹ rhie ukpọ mwa sẹ na, u vbe a ghi ru oha na? Uwinna ne ọmwa vbe ẹvbo ebo, uwinna ne ọmwa vbe ẹvbo. Ọ te ye vbene u rhie emwi a do, wa die odọ, do a winna. Rhunmwuda mẹ ghẹ wẹ, wa sikẹ odaro, ne ukpo wẹ sikẹ odaro, wa miẹn ighẹ agbọn wẹ a fi vbe orhiọn. Ẹmwata te nọ. Sokpan ọkpa nọ, vbene I gu wẹ guan na, u ke da wa gberra mwẹ na. I khian sẹtin kpa vbene I ye na. Rhunmwuda, ọmọ ọkpa i ma vbe owa, irẹn ọnii biẹ ọna ba ẹre. Te I ya mu ẹsẹ o, I ghẹ biẹ ọna nẹ, I ke mu ẹre ru. Asẹ ne ẹziza ne u mu kpe ye mẹ, ọ sẹ mwẹ ya lodẹ, a deghẹ I na mu ẹmwẹ ne u ta na sẹ. Wẹ emwi ne I ta na? Ọma vbene u ta na. Wa ma vberriọ. U miẹn emwi ne I bẹghe na? U miẹn emwi ne ọ sunu na? U miẹn emwi ne I bẹghe? Ọse mwẹ, wẹ ne u do gha khian. Orhu yẹn bu mwẹ dee. Avbe ọkpọmwa ọkpọmwa. Ọma. Do gha khian. Ne I miẹn na mu egbe khẹ emwa ni bu mwẹ dee na. Avbe ọkpọmwa, iran die ẹguae mwẹ na. A khian. Wa da tie ẹzẹ vbe eghian mẹ, ẹghọ na wẹ ya rrie ovan o. Ẹziza ne u ma gbe. Wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Enikaro, wa ma gie agba ni mu awi, atẹtẹ ma wi igho. Wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, I da ne uwa. Wa wẹ sẹ. Rhunmwuda, ọkpọnmwẹ sẹ, ọ wẹ na ru iyọn vbe. Wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Ovan sẹ iye ne ọ gbe iwẹn sẹ vbe ne agbọn na rre, owa ma ghe mwẹ. Ovẹn gha gualọ idagbo. Alele. Hey, wa bu mwẹ rre o! Wa la rre o! Ye! Osunu. Gbagbe, gbagbe, gbagbe otọ. Gbagbe. Gbagbe otọ. Osunu na. Gbagbe otọ. Ya ta, ya ta, ya ta, ya ta, ya ta. Wa ta. Ya ta, ya ta, wa bu ego, wa bu ego. Ya ta, ya ta. Guan nia, guan. De nu a ta na. Ya ta, ya ta. Ye wa ta na. Ọna ọ gie ba mẹ. Ya ta. Ye nọ. Ya ta. Wa wi. Ọna ọ gie ba. Wa wi. Iye. Iye gua gbe na, u wa gua gbe na. Ọ ma gbe na. U wa gbe. A ma gbe o. Ya ta, ya ta. Wa yu. Ya ta, ya ta. Lare. Ye wa ta. Lare, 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 do lare no suru o. Wa gu mwẹ guan, wa gu mwẹ guan. Nene. Awẹ, awẹ. Nene, do gu ghe o. Bọ wo tọ. Do ghe wo khan. Bọ sunu vbe dia. Alele nọ, emwi nọ sunu da alele gbuẹ. Emwi nọ sunu da alele. Emwi nọ sunu da alele. Mẹ nọ. Wẹ ya bọ mi. Guan. Kimiọ. Ivbi alele ni wulo. Mọ gbele. Emwa babe wa dododo. Iyere. Ike tu wa wa sẹ ke vbe so. Uwẹ. Ọdọ na vbe ovbi ẹre rhie ẹvbo nọ vbiẹ. Uwẹ. Mọ gbele wa la. Uwẹ ne iyere ovbi mẹ. Wọ du ozu ẹ. Uwẹ ne iyere. Uwẹ ne iyere. Uwẹ na ru wẹ ye. Ẹ ya bọ, u mẹ ghi tuan. Guan! Nena vbe Ẹziza, avbe emwi ne ọ ya viọ kẹ zẹrre, ne ọ viọ ye owa. Emwi ne ọ zẹ wẹ eni ma khakha nẹ, I na mu iran o, I na mu iran o, I ru otọ, emwi ne ọ zẹ, emwi ne ọ na gbinna nẹ. Wa ya bọ mwẹ, wa la, wa ya bọ mwẹ, wa la, wa la. Tiji o. Ọni rhie ma wẹ, oku na hia ne ọ sunu obọ ọ yi. Rhunmwuda wa. Obo ye la. Wa ya bọ mwẹ, wa ya bọ mwẹ. Emwi ne ọ si ọnọ na na. I khian te ya mu ẹbo ye owa ne ọ ghi ye na. Mẹ emwi ọ vbe ne ma, ọ vbe ke na vbe sunu da. U te vbe ya mu ẹbo ye owa ne ọ da la. Wa la o. Erha uwẹ dia. Uwẹ ọma, uwẹ ọma. Mẹ i wa gbe, emwi wa ho ye ọmwa o. Ẹ wa ya rre otọ, wa la o. Tiji o na o, tiji. La, wa la, wa la. Erha uwẹ wa ye. Iye ofẹn ne ọ rre owa ne ọ rhie ọmwa o. Obo ya la. Erha uye, egba ya ọkpa, ekhọe ghughan. Ovẹn ne ọ rre owa ne ọ rre ọmwa, ọ rre ọmwa. Ekha ya ọkpa egbe oghugha. Wala, ima ẹ yọ khian do de. Erha uwẹ wa vbe sẹ. Ina wa do vbe rriẹ. Orhiọn ni wẹ gbe. Ina. Wa na wa do vbe rriẹ abi na wẹ do. Ẹ nọ, mọ wa duẹ. Ye vbe. Mọ wa duẹ wala. Uwẹ na miẹn na fiọ yi. Na mẹ. Wẹ ne wa tie ye rriẹ. Wẹ, wẹ ti wọ na. Uwẹ ma na tu hẹn. Uwẹ ma na tu hẹn. Uwẹ ma. Uwa sẹ na. U sẹ na kin mi. Gẹ. Emwi ọkpa ya tama wẹ. Kẹmẹ, emwi mwẹ a ye wẹ lu ẹvbo nene fẹfẹfẹ. Vbe ẹtin enikaro, ẹtin ẹziza ne uwa gbe. Emwi mwẹ a ye wẹ. Emwi mwẹ a ye wẹ. Wa miẹn. Wa miẹn. Navẹ. Alele. A i do a khian. Unu wa, wa rrie. Emwa ba be wa dododo. Ike tu wa wa sẹ ke vbe oso. Ọdọ na vbe ovbi ẹghẹ rrie ẹvbo ne ọ vbiẹ. Sokpan erha Osa dee na do za. Avbe ugbọmọ ni gu ọmọ viẹ, ọkpọkpa ne odogwu sọn mwẹ yan. Emwi ne ọ gbe kẹn gha ru ekẹn, a ghi rere ẹn, ofẹn ne ọ rriọ ọmwa. Okhuo na wa ka na fo nẹ. Ukama ọ la egbe. Ukama ọ la egbe. Ọsẹ mwẹ la la rre na kpa ghe ọsunu ọsunu. Eo, agbọn ne Osa yi. Agbọn ni wegbe wa na khin, agbọn ni sẹfi o, ọlọghọ rre mwẹ. Iwa agbọn ne ọmwa ghi to. Eo, wa gha agbọn na ye. Ọna ma te rhie sẹrriọ, vbe emwi ibiẹmọ rhọkpa rhọkpa ma ghi rẹn mọ o. Osa vbe rre vbore. I wa gbẹdẹ gha kpẹ vbe ukpo, wa ma do ghe ghe obi kia ye. Ẹmwẹ ne I ghi a tama ruẹ, wa wa sẹ ugbo vbe iyo ne odẹ, ọ wa sọn, abe ma ya na wa valọ. Ọ, wẹ vbe ke ẹdẹ gbe ne a mu iro vbe ẹki. Dẹdẹ ne ọ gbe ne uwẹ ya rhie emwi ikuẹkẹ ne uwẹ rhie na, wẹ do ogbo wẹ ya sọn wa. Mẹ wa ẹko guan ye nẹ. Ne u ya rhie emwi ikuẹkẹ na, wẹ ya sẹ ugbo uwẹ. Te I ke ma gba okotọ ne odẹ, te mu owẹ yan arhunmwuda otọ khian. Okpia rhie ne ọ gberra do gu mwẹ gbe. Ọwẹ sẹ. Ọhin. I wẹ ne I do tama ruẹ wẹẹ, ọmwẹmwẹ ne a kha mwẹ nẹ, ya kpa rrie Ẹdo. Rrie Ẹdo? Wa rẹn vbe Ẹdo ne u rrie? Ọ ya vbe Ẹdo? Ya mu agbọn vbe rẹn nẹ. Wa mu agbọn. U rrie Ẹdo? Kẹkẹ ne uwẹ rẹn wẹ rrie vbe Ẹdo. I kẹkẹ mu ẹkẹn abi odẹ ne mu ẹkẹn. U rrie Ẹdo. Emu a ya mu agbọn ẹn. Rhie ẹre ghi ku ẹkẹ. Ẹsẹ yọ, ne ọ ta na rhọkpa, ọ tuẹ ma ẹvẹ ni mẹ, ogie ọye, ogie ọye. Ẹhẹn, vbe a rhie uma? Emọ ni biẹlẹ ye owa na, eva kpao, wa gbele iran wa. Ẹhẹn, vbe a rhie ovbi ẹmwẹ na, vbe a ghi ya ru mwẹ? I ghi rre emwi ni kpa, I ya kpa rrie Ẹdo, I ya mu agbọn ẹn. Iran gbe mẹ ni biẹ, iran kpele eva vbe. Ebu khian werriegbe ya mu. Avbe ẹbọ wẹ ne ọ ye na vule, na vule riga na giagia kẹkẹ. Erha ka na giagia. Wa khian wẹ, wa sẹ a yi. Wa kun ye uwa abi ikẹkẹ ne uwa la wa kun. Ewe, ewe, o. Ẹgiọ ni si wa fian ye ye. Ẹgiọ si wa fian. Ya khian kpa. I rhie asa ne ẹziza ne u mu kpe rhie mẹ, kevbe a ma zẹ, ke imẹ ne ọ biẹ ne uwẹ kpele kẹ, I viọ ye, I viọ rrie Ẹdo, ma ya mu agbọn ẹn. Ẹdo, uwẹ rẹ ne uwẹ rrie vbe Ẹdo, ya khian ta, I ya da, ya ye, gọ ye, ikuẹkẹ. Ofuan khuẹ, a rrie Ẹdo, a rrie Ẹdo, de ke uwẹ rrie vbe Ẹdo, de imọto ne uwa la o. Sonia, ẹsẹ yọ na, ẹ ma sẹ ọkọ na, ọna, a ohian nọ na, ọna wọn ghẹ vbe otọ. Ọ ma, gẹdẹgbe nẹ, ẹdẹ ya egbe nẹ, wa rẹn da ohian ọghian nẹ o, te ọ ma yan ọghian nẹ, wa rẹn te ikuẹkẹ hin o, erha kho wa rẹn, uwa i ke yọ rre vbe ovbe, ma kpa nẹ, wa i yọ rre vbe owa na, wa i miẹn nẹ. Ya lovbiẹ, ne u na ghe ọdafẹn lovbiẹ ye emwa nọ. Ọ ma, mẹ tọ do ẹre uwẹ na ne uwẹ mu, wẹ mu. Ẹdẹ ọmwa ne u mu khian. Ọ wẹ hin ma rre ne u zu wa. Ne ekhue mu. Ẹghẹ ọdọ ne ekhue mu. Ẹdẹ ọmwa dan. Wa khuo la khuo rrie. Ma bẹghe ọke a si kan lele, ma zẹ ọkọ na miẹn. Ẹ, okhuo la khuo rrie. Lovbiẹ, uwẹ ma vbe ne egbe uwẹ. Erha ya Hasan nọ na rre, wẹ vbe do sẹ vbe ẹvbo nọ na, mu ovbi ọkhan ghe nọ na rrie. Ọ ghi ba sẹ uwẹ na rrie, ọ nọ wẹ, uwẹ ye na, ọ de nu, ọ wẹ wẹ na wẹ khian viọ emwi, ọ viọ emwi khian gua. Vbe ne I na zẹ uwa, I ki wẹ ne egbe, vbe ọ kan mwẹ kan mwẹ na. Vbe ọ rre ovbi ọna, ikẹkẹ, ẹyẹ, ayi, vbe ẹgbẹgbe, ne uwa sẹ uwa vbe otọ, mẹ khama wẹ ne u ye, ekhue muẹ. Uwẹ guan. Wẹ, nọ. U guan ẹko vbe so. De tuẹn ne egbe uẹ, mẹ a gualọ okhuo vbe tuẹn ne egbe uẹ, te u zẹ uwa. Ẹ, ọ wẹ vbe otọ. Ya rre okuta, ya rre okhuo vbe, okhuo ọkpa gu ẹre owa. Uwẹ ra gua. Wẹ nọ mẹ. Ya rre okhuo vbe uwẹ ma rẹn ne egbe, erriọ ye vbe uwẹ mẹ u zẹ uwa. Gẹgẹ, Wẹ ma zẹ uwa ba ẹghẹ ne u na dẹlẹ emwi, ya dọkpọ, ya dukpọn, ya rhọrọ ẹki, u na ku gie ra, ma ẹghẹ te u zẹ uwa vbe wẹ nian, fa ma kpa zẹ. Ọnii ọ da vbọ. Ma ba gha gbọn ẹ. A, wẹ ye vbọ na hu na ugbo a. Ye ya mu iku ẹkẹ. Nene to ni ye mu ju ni nọ ye wọ ya gha ni. Emwi dele ku wẹ vbọ ni. Na mu egbe ghodọ, lovbiẹ vbe obọ ivbi ẹ. Ọ ghi dọ ọmwa. Okhan sinmwi ọma sẹ ọ ghi a te ya. Uwẹ a rhia wẹ vbe owa na. Iku ẹkẹ wẹ vbe ovbi na wẹ khian kpa, uwa rhia wẹ, uwa wọlẹ sa wẹ. Uwa vbe a gualọ ọmọ vbe nọ. Gẹgẹ ọmọ ghi gbe nọ. Mẹ, Ẹziza ne u kpe, I rre do gu ẹe guan. Bokhian, I mu rhu uwẹ nẹ siẹn. Ọ bokhian. A gha rọnmwẹ ye ẹgbẹn, ọ ma gera do rọnmwẹ ye owa. Ọ ma khin gera do rọnmwẹ ye obi. Odẹ vbe wẹ, eke ne a miẹn ọmwa sẹ, a gie ọmwa sẹ. Ọmwa ne ọ titi nẹ, ọ ma gera do titi kpa vbe okoro. Ẹmwẹ ne a tama ruẹ na, u miẹn vbe ya ru emwi. Rhunmwuda, ẹre a ma ra vbe akhuẹ a biẹ ẹre. Zẹ mwẹ te emwi ya do ruẹ, zẹ mwẹ wan, vbe irẹn emwi, uwan, vbe ahọn dẹ, evba wa ru ne ọmwa, ẹ a ru ne ọmwa, ne imẹ ne Ẹziza ne u mu kpe ya do ruẹ. Mẹ vbe oya na i fi ne ọ ghi kpẹga, ne ọ titi ruẹ na ghi do sẹ ọbiọre, te a ghi rẹn ruẹ ne ka ke udo, ke otọ ẹvbo ne u ye na ya sẹ ẹvbo ebo. Egbe vberriọ gha rrọọ. I ma rẹn na miẹn wẹ, a do gha dan ọghe ruẹ ra, a do gba uwu eni a be ni ku, a do gba uwu khọ, ẹkpọrọ ọ do khian na ghi na sẹ ọrọre ọkpọn, ẹkpọrọ ọ do khian na gbọnmwẹ emwi na miẹn obọ da ruẹ, ẹkpọrọ ọ ghi do khian erriọ ọtẹn ye, erriọ ọkan ye, wa do vbe vbe ọ ghi ye egbe vberriọ, ọ ke ne wa obọ ẹre ọmwa. Ọ ke ne gbe ukhu ẹre wa rhunmwuda, ọ vbe ogbe na bẹghe ighẹ ọ dee, a i gie ẹre ru ọmwa ru. Ya ọnii yọ na kha. Banbanna nian, emọ na ne ọ ku ẹre na, u fi ọdọ okpia ne u biẹlẹ iran na. Fi ọdọ okpia ne u biẹlẹ iran na. Iran wẹ egbe dee nian. Odẹ vbe uwẹ ne ọ biẹ ọmọ ẹre a nọ, a i nẹ ne ọ koko ẹre. A i nẹ ne ọ koko ẹre. Ẹziza ne u mu kpe, ọ be evba ru. Irẹn mwẹ ne u khare, sokpan I ma ho ne ọmwa rhọkpa koko ivbi mwẹ mẹ, I ho ne I tobọ mwẹ koko ivbi mwẹ. Zẹ vbe emwi eso ne ọ susu ye ọmwa ro vbe ẹghẹ ne ọ gbe evba. Ọnii nọ wẹ emwi okaro gha ru ọmwa, a ye ukpogieva ya wan. Lahọ. Erriọ te nọ, sokpan. Ya mu amwẹ mwẹ. Ya mu amwẹ mwẹ. Ya mu amwẹ mwẹ. U mu ẹmwẹ. Ẹsẹ mwẹ vbe obọ, u vbe ni khare. Rhunmwuda wẹ, ẹmwẹ ọkpa gha tama mẹ ma, ọ gha sẹ ẹko ẹre, ọ ghi khin uyi. Ọ khian wa zẹ kpẹ o, ọ vbe khian ẹdẹ ọkpa. Ọ ma, I gha ru vbene u khare, I i sẹtin zẹ mwẹ ye owẹ obọ. Uwẹ sẹ. Wa ta tie ẹzẹ vbe eghian mẹ, ẹghọ na wẹ ya rrie ovan o, ọmọ mwẹ ne uwa mwẹ, ukpi ọkhọkhọ rhọkpa ma ghi gbe ọmọ. Iye, de ọmwa ne ọ wu khọ? Ẹziza, ẹ i ma wẹ gba guan, ọ rre do tu ima. Ẹziza, rhunmwuda I ma bẹghe ọkpọn mwẹ. I sẹtin ye emwi mwẹ, ọvbokhan ọ wẹ khin. Ọmọ ne a mu vbe ọvbokhan, ma emwi ne ọ dẹ vbe mọ. Ovẹn gha gualọ idagbo. Alele, ẹzẹ mwẹ ghan ọmọ mwẹ, enọgbọmwa kan fe ghe odi wegbe nọ. Akpia gha tototo, eta kpokpo ọvbokhan fi otọ nọ viọ eva. Kọle la. Avbe ebo khian. Kọle. Iye, avbe ebo wa ye mose, ye bi ne zọmọ kọ. Kọle. Erha mwẹ bu. Erha wẹ. Ọ wa sẹ erriọ nia. Erha mwẹ bu. Ọ ma rre ugbo nẹ. Ọ rre ugbo nẹ. Ivie Mọgiẹ nọ koko. Ivie Mọgiẹ nọ koko. Alele. Baba na. A ya gbele, a ma ye ti koko wa ni. A ma fi ekpa, a rhie gbe iwe nẹ. Iye erha mwẹ, vbene uwẹ wa mu sisẹ na ni. Mẹ ghi igho wa gu uwẹ, uwẹ ya koko emọ ni ma fi a dee. Uwa ye obọ gba zan na ne egbe. Ọ ma dẹ si nu ẹghẹ ne ọ wa fi emọ rre mẹ banbanna. Ẹdẹ ma dẹdẹ mu. Iye avbe kẹgbe. Okhuo na, I ma rhunmwuda wẹ rre. Rhunmwuda, orhunmwẹ ku eva. I gha rhunmwuda wẹ rre, ọ so mwẹ so wẹ vbe ogie na. Wẹ emwi ne I khare na, ọ ma. Vbene a miẹn wẹ rre owa na nian, emọ I gha viọ ekhọe. Ọ gha hẹn wẹ irẹn sẹtin gba ọghe iran, ọ viọ iran, ọ viọ gie evbibiẹ nẹ. Ọ i viọ iran sẹ evba, ọ lele unu na. Ọ wẹ, ke odẹ ke odẹ ne imẹ na lele, a na miẹn igho ya gba ọghe emọ ni. Ẹ i hin mwẹ uwu, ẹ i hin mwẹ emianmwẹ, ẹ i hin mwẹ ọlọghọmwa, ẹ i hin mwẹ ekhọriọn. Alaghodaro vbe imiẹnfan, ọ khian je ne imẹ kevbe emọ ni. Ne ọ lele unu ni, ọ na ne iran. Ọ lele unu ni, ọ na ne iran. Mẹ ne ọ ma na lele unu ni, evbibiẹ mwẹ, iran miẹn emọ ni. Ẹmwata. Evbibiẹ mwẹ, iran miẹn emọ ni. Ẹmwata. Mẹ tobọ imẹ, mẹ a vbe je vbe a gu iran guan. A ma, wẹ gbogbo. Aguan ne ọmwa, ẹ i ye mwẹ ẹmwẹ ne unu ọmwa. Ya wa dọlegbe tobọ mwẹ sẹ emwa, I do tobọ mwẹ gie. Wẹ emwi ne I khare na. Ihan. Ma khian sẹ. Tọ. Hey. U gha lele. Yi, vbene ọ wa mu sẹsẹ na, ọ ma ti koko ivbi ẹre. Hey, ẹdẹ kan rre o. I ra gha tobọ mwẹ wa do miẹn, I ra tobọ mwẹ do vbọ na, I ra tobọ mwẹ do vbọ na, vbene u wa mu sẹsẹ na. Yi, I ra ghe eke ne uwa yọ na dia, I ra ghe vbene u khian khian ẹre. A tete wa sẹ egbe nọ, iwu iyin ọwọ ne I ghi onisan. Mẹ ne ọ hẹn ka ghi wẹ ghẹ aro, bọ wa do a ghi mọ uhunmwu. Ọ bọ igha, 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 vbene u mu sẹsẹ na, ọ ma ti koko ivbi ẹre. Solo ni a rhie ke ye. E ma wa gbado na. Ni kele bọ sẹ kẹmẹ wa họn. Ikare jẹ rẹ. Wa ti igbo ọdẹ gbe. Wa họn. Baba, a run ẹ. A run ẹ. A run ẹ ma ni gbe. Ikimiọ. Ke. Bọ ma sẹ. Ikimiọ. Bọ ma guan. Ke. Iwe wa do hama wa. Ikare jẹ rẹ na hama wa wẹ. Ghe ne ovbi uwa o. Wa wẹ ni ọkhọ ọkhọ. Ni ọ fi were. Ẹ ya je na. Ọ viọ emọ na viọ emọ kua. I na viọ emọ gie uwa. Ye, wa rhie ọkhan gu mwẹ. Vbene a guan na, vbene a gban erriọ khian ye. Wẹ lahọ. Wẹ lahọ. Wẹ ọkhọ ọkhọ. Ẹhẹn, eban rẹn ghe, yẹn mwẹ nẹ. Obọ ẹre mu igho nẹ, ọ wẹ mẹ ghi ọre. Ọ wẹ mẹ ghi ọre. Ghẹ, I ma miẹn okhuo ni. I ma miẹn okhuo. Emọ ni khian, eni a. Wa sunu vbe fian. Ene sunu. Oko wa ya mẹ o. Ẹ ti mẹ o. Ẹ gbe gini mẹ ladian unu ẹ. Ẹ gbe susu ni mẹ. Ghẹ, ọmọ ni, okhuo wa rre mẹ. Mẹ jọ mọ ne uwẹ a? Mẹ jọ mọ ne uwẹ a? Gu uwa, wa ma ghi mu uwa. Gha gbe uwa. Gha gbe uwa. Ọmọ agba. Bọbọ ye. I fian wẹ, bọbọ ye. Gẹ, wẹ khama. Wẹ khama wa. Ọ ka wẹ dẹ. Bọbọ gọ. Bọbọ gọ na. Wẹ hu wa guan yọ. U ma miẹn ne uwa ta yọ. Ivie mọ rre. Koko ni rhie, kimo, e ya gu wa rre ma. Ye, I vbe khama. Na, ọ ẹdẹ ne ke ye, ne a la emwa wegbe do, ne emwi igho na. Ẹdẹ ne iran wegbe rre. Ke igho hia ni lo nẹ. Kene I ya fan, I ya miẹn ọfan, ehẹn wa hẹ hẹ. U ma ha, I ya wegbe sẹ emwa. Igho emwa na rrọọ, mu na koko ẹmwẹ gba. Uhunmwu a la, uhunmwu la, ọ ye wa khẹ dia. Ugbo. Agbegbe ya ke na gha agbọn ni wewe wa do. Wa ma miẹn gbe uwa, uwa i ghe gbọ. Ka gbe uwa vbene ọ ghi ye. Wa gbọn wa ye. Wa ma miẹn gbe uwa nian, emwi ne uwa do, eya vẹlẹ. Eya vẹlẹ, ọ ma ghi zẹ gbe uwa, ekhue ma ghi muẹn, avbe ogiẹzẹ ghẹ gbiẹn. Avbe ogiẹzẹ, wa ye fiẹsẹ, uwa owa, avbe azagba zẹ ẹre. Wa mudia ne ọ ya pia gia, ne ọ ya pia gia gie uwa, gia gie uwa. Vbene uwẹ, uwẹ erhan ne ọ wegbe na, kpẹdẹ ba ẹre, ugbẹn vbe ọ ku ẹdẹ ban, vbọzẹ ne u ma na mudia? Vbọzẹ ma na gu ẹguae? Wẹ gu ẹguae ghe, mẹ jọ mọnẹ. Ijọ mọnẹ, avbe azagba zẹ ẹre, avbe uhunmwu dan ne ọ gba bẹ. Yọn, wa gbele. Wa gbele. Ọdẹghe, ọdẹghe, ọdẹghe. Ọlẹmẹ. Ọmọ na do kpọnmwẹ. Erha na miẹn wẹ wegbe, erha ne ọ wegbe na, wẹ wegbe wẹ khin. Mẹ na khian kalọ ba nẹ, u mudia nọ kalọ. Mudia. Mẹ, wẹ mẹ mu wegbe, wa gie fi. Ọ wa. Ọ gie, ọ gie ga. Ọ wu. Ọ gie ga na. Ene wa gie ga. Eva kunu ni, vbe nọ de han. Wẹ vbo, wọn ma vbe vbo. Ọ kia kha. Mẹ a guan wẹ, wẹ a guan, ọ wegbe khẹ. Ọba na mẹ ne ọ sẹ na rre okẹ, mẹ ne ọ gha lele unu agbọn, ne ọ ye ẹzẹ mwẹ ghẹ aro fan. I rre nian, ovbi ruẹ ne ọ rhie ẹvbo ebo nian, wa gie egbe ebo miẹn ọkọ. Gie egbe ebo miẹn ọkọ. Izarẹ ọ ya rre, Izarẹ ọ ya rre. Izarẹ a wẹ kpe, Izarẹ a wẹ ni. Odẹ wẹ ya sala, wa kie odẹ na la, Izarẹ wa to, Izarẹ wa to, wa kali ti, wa kali gbe, wa kali mu nẹ, wa kie odẹ na la. Wa la, wa ye kue mu mwẹ o, wa ma ye kue mu mwẹ dẹ. Wa ye kue mu mwẹ o, wa do kpa sẹ mwẹ. Izarẹ ọmọ na ghẹ do, Izarẹ u ghẹ do, u gha gbe ebo miẹn ọkọ. Vbene I ta rriọ a dee o. Vbene I ta rriọ a dee. Wa ka tie ẹzẹ vbe eghian mẹ, ọna na wẹ ya rhie ovan o, ọmọ mwẹ nu. Ọ rhie elekuku vbe amiẹn ebo rre nian. Wa do kpa sẹ yọ ẹre o. Wa do kpa sẹ yọ ẹre. Wa gie ẹkun, wa gie ẹkun mi. Wa ya kalẹ te kale, te kale ya mẹ o. Ọre uwa bọ o. Ọba na mẹ, I na rhie abọ uwa, wa ya bọ mwẹ o. Keke na I na mu ẹgba do rẹn o. Keke na I na mu ẹgba do rẹn. Do rẹn vbe akhara ọba na mẹ. I rẹn vbe akhara ọba na mẹ. Izarẹ u gha do. Izarẹ a wẹ kpe, Izarẹ a wẹ ni. U gha gbe ebo miẹn ọkọ. Vbene elekuku na khian na, erhunmwu wa ya khian. Izarẹ! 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 Ọba na mẹ! Eni ma miẹn sẹ vbọ o. Ha, I ya te ghọghọ. Iran bu emwi ne wẹ ya ta, ẹko mwẹ ya sọmọ yẹn mwẹ. Oyẹn na ne iran bu na, iran bu ẹre to my own favour. I ma miẹn te ghọghọ, wa wẹ sẹ. Ah, mẹ ẹzẹ nẹ khian. Avbe imẹ winna case. Wa wẹ sẹ vbene uwa wa ya mudia ke mwẹ, vbene a wa gbe ẹzọ ni rẹn. Ẹko gele sẹ mwẹ yẹn mwẹ. Ẹko sẹ mwẹ yẹn mwẹ. Ah, mẹ ya gu gue case. Mẹ ne ẹzẹ nẹ khian. Ogie vbe rhie mwẹ. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Gosi ni u. Bo khian ni. Wẹ lẹ ti locate mẹ. Awa isẹ. Wa isẹ yẹn. Kọ. Ẹyẹ o. Bo khian. Ẹyẹ. Egbe wo. Iye vbe vbe odọ. Bo khian, bo khian, bo khian, bo khian. My very good friend. Igba ọ gha dee. Igba ọ gha dee. Kọ. Ẹyẹ o. Nọ wọ kunu gha ha ni na ni na. I wa dọ na vbọ o. Wa mọ sẹ. The new one, I bu ẹre GRA. I wa bu the new one GRA, wẹ sẹ. Wẹ sọ sẹ mwẹ. Ye. Kọ. Ẹyẹ o. Kọ. Kọ, edian vbe vbo? Mọ Osanobua. Gele ghe o. Ẹ te mọ te nọ te nọ wẹ I cut plate wẹ. You, last week Monday, ma i ye cut nian, uwẹ mianmian. Ma je ẹre nẹ nian. Wa mianmian last week Monday gha nọ. Very sorry, I ma ye rre ghẹ te mọ te nọ rẹ ya te rre. Irẹn wẹ te u mianmian, irẹn gu wa te gu mian rre evba. Ebi ya ya bu ẹ. Iran wa bu ẹ to my own favor. E lawyer ni ọga nọ, iran gu ẹ ye mwẹ egbe. Ah. Sa wẹ sẹ o. Mẹ nọ ẹzẹ mwẹ khian. Erriọ nọ. Mẹ ọ ma gu gu ẹzọ. Erriọ nọ. Iran gu ẹ ye mwẹ egbe. Ọ ye mwẹ egbe kakabọ. Iran wa gu ẹ to my own favor. Iran vbe ta sẹ vberriọ ni wẹ, vbe wẹ fẹ money ọ ghi biẹ ka ni. Ọ rhie 300 rre, iran eva gha 600. Sa wẹ sẹ. Every month, vbe 3 years. 300, iran eva gha 600, vbe 3 years. Ọ ya zọ ye wẹ fẹ. Sa wẹ sẹ. Ọ ghe PFO nẹ, 3 years ni gha gba nẹ, erha mwẹ keghi rhie igho ne ọ mu ye ọmọ nẹ. Yo, sa wẹ sẹ o. Erha ma ghi gu ẹ. Sa wẹ sẹ. Erha ma ghi gu ẹ o. Ah. Ẹko ni ya rhie rhie mwẹ, emwa na vbe ne iran gu ẹ. Gu mwẹ gọgọ. Sa wẹ sẹ o, I ghọghọ mẹ. So, vbe mi ru vbọ? Ah. Ye. Mi ru vbọ, ọ ya gbe fuẹn vbe ẹvbo ima. Ọ ya yo pia kue na vbe mi se vbe khian vbe ẹvbo ima odọ ni. Ediọn ma dan. Nọ na gbe o. Ọ wẹ irẹn gua. Ne kherhe. Iran wẹ te ọ ye ẹre ọ tie ẹbọ khian vbe ẹvbo ima odọ ni. Ẹ na wẹ a mu ẹre la court. Ima eva vbe gbe vbọ. Erriọ wa mẹ. Mẹ ẹzẹ mwẹ khian. Mẹ ima eva vbe gbe vbọ. Yes. Ma vbe gbe na fuẹn the court box, ma i se evba na fuẹn. Mẹ ya gu gbe case. Ọ wẹ iran gu mwẹ tile. Ii, erha irẹn vbe dia. Erriọ ọ te unu wa si wẹ gie. Te gbe mwẹ sa vberriọ o. Iran gu ẹ ye mwẹ egbe o. Ẹko ya sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ emwa na nẹ. Erriọ dee, erriọ dee, ọse ne ọse. Mẹ nọ. Wa ma mẹ. Ẹzẹ mwẹ khian. Erriọ wa nọ. Oh. Agbera evba nẹ, my sister. Hey, wẹ mẹ khian vbe kpọnmwẹ o. Zẹ ne u na wẹ ne I kpa vbe uwa ni gha yerre. Ne iran die, ne I ladian, ne iran die do. A ghi te mwẹ. Do wẹ ne ọ wẹ ne I kpa vbe uwa rre. Ẹmwẹ ghi na khin na na. Ọ kpọ ma ghi khian. Ẹ te ni big na na. Ẹmwẹ ghi na khin na nian. Owa ni mẹ bọ ji aro, ya rhie wẹ sẹ emwa ne u do ghẹ. Ne u ghe owa nẹ, mẹ ne ẹzẹ mwẹ khian bọ. Ọse ma vbe kha sa kọ. Ma bẹghe. Wẹ si, wẹ sẹ ọse mwẹ, wẹ sẹ ọse mwẹ. Ọmọ ne u gha mwa ne irẹn ghi vbo. Ibiọ e. Usa wẹ sẹ o. Ọ mẹ eva ghi nọ, okpia vbe okhuo. Iran gbe eva vbe odọ, mẹ vbe eva didian. Usa wẹ sẹ. Eva iran vbe owa. Iran vbe owa na, iran kpirri okure ghi vbe mẹ. Erriọ hẹ ke. Mẹ, ilẹ. But ọ ghe judge ni ne uwa biẹ sẹ ne ọ do ase emwa na, a o, how far, ọ do aro ma. Ugbera vbe gate. Judge ni, ne ọ mudia, ne I ya winna case nia. Ugbẹn ma bẹghe ọmọ mu si ẹ. Enọ asọn ẹ. De te uwu nuẹn, I ma ọnii a mu emwi lẹ nuẹn rhunmwuda ọ ma si, ọ khin. Ekhọe ne ọ ma ọ ya lele mwẹ khian, ya tama wẹ, e ma friend mwẹ. Ọ vbe ta sẹ vbe yo wẹ, ma wa vbe do marriage. A mu igho ye ọmọ. Ma lele wẹ marriage. Ya invite wẹ. Ọ ma. Do ghe mu. Kere ire nọ, sa wẹ sẹ. Mẹ, ọvbokhan a sọ na kọn. Ma bẹghe ọmọ je. Wẹ bẹghe emwi ne ọ mọ sẹ, a ma mọ sẹ sẹ ọnii ne ọ ma ma ni. Wa ya gie, no, wa no ma ni, ne ọ ma ma ni. Ne tu wa ni, ne iran rhie mwẹ gie, no, ne iran rhie mwẹ gie egbe ovbi ọkhan. Mẹ kpa je na, ne iran rhie mwẹ gie. Awa. Iran mwẹ o. Osanobua wa. Sa wẹ sẹ. Ah, sa wẹ sẹ. Ẹ na, a miẹn ọvbokhan gha ti ghọghọ, sa wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ ọse mwẹ. Wẹ miẹn akpọnmwẹ kakabọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ gua ma vbe ọdagbọn na nia. Obẹghe ya iwanna wanna. Kọ obodo ni a vbe je ẹ. Dọ vbe ma. Ọtuẹn ni ne I ru emwi na ni, vbe ọ je ẹ? Ii, ọtẹn mwẹ ne ukhu ni, ukhu yọ kene fian, kia bibi ẹ nọ, ọ wa fian. Erriọ nọ, erriọ nọ, erriọ nọ. Wa vbe iwu ni fian ẹ. Wẹ sẹ. Ọ wa fian. Erriọ ni a ru ye. Wẹ sẹ, a gbe ya la mẹ. A vbe je igoro vbe ya zọ na kọ. Wa. Mẹ nọ. Kọ. Kọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Kọ. Kọ. Ẹko sẹ mọ yẹn mwẹ. Yes na, ọnii a gualọ na, sa wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ. Demudia ne erha wẹ ya rre. Atẹtẹ ghi igho, ovbi odọ gha ye ikpina ghe sọ ye owa. A i ru ye emwi ne a miẹn vbe agbọn, Irhu ne erha gie o, ghẹ ghi nọ ọghọ mwẹ. Ukpiyọ ọkhọkhọ ma ghi kpovbi ẹre, a gbe ya gha nọ ọmọ o, ghẹ ghi zin gba agbọn. Wa ghi ma zin egbe o. Baba. Oh, Baba. Baba, Baba. Baba, come. Wo, wo, wẹ. Baba, come. Baba, ọma, ya mu ya rrie Ẹdo, mu ya rrie hospital rẹ Ẹdo. Alele. Ya wa mu wẹ lele egbe ya na kpa wa. Mu wẹ aro si. Lele, ma ye kọta. Lele, bọ khian. Lele, wa fi wẹriẹ. Avbe moto rre. Ẹ na fi moto na rre. Lele wa fi moto na rre. Moto. Lele wa fi na rre. Ani nọ fi na rre. Wa guan unu na. Ẹ i te ru nẹ a nọ. Owẹ a ka na. Ẹ i te ru nẹ a te a ye o. Owẹ ka na. Ika. Ika. Ije, baba. Baba, ije, baba. Ẹni te ọna lele te a ye. Wa te ọna lele te a ye. Ya guan, ya guan, ya guan. Ije, ije, ya guan, ya guan, ya guan, ya guan. Ọwa na ya fẹfẹ, emọ na wa biẹ fẹfẹfẹ. Mọ mu ya ria, mọ mu ya ria, mọ mu ya ria, mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Ẹvbo! Wa de o! Akobọka o, ikadẹ na egbe wa ku mwẹ rre. Ẹvbo wa ghe o! Akobọka o! Baba. Ọka o! Ọka o, ikadẹ na egbe o! Ọka. Wa wu! Wa wu! Iyo. Wẹ, wa ka. Ije, ije, ya guan, ya guan, ya guan, ya guan, ya guan, ya guan. Ya guan, ya guan, ya ka, ya ka, ya guan. Emọ ya fi ne ọ wa ye owọdọ wa na, ke ivbi ke ya. Ọ si ẹre na gu owọdọ, mọ vbe si ẹe. Ọ si ẹre na gu owọdọ, ọ si ẹre na gu owọdọ. I ma gie ne ọ rhie ba mwẹ, I ma gie ne ọ rhie ba mwẹ. Gie ne ọ rhie ba mwẹ, ọ si ẹre ya. A rhie ba ghi, a rhie ba ghi, a rhie ba ghi. Ije, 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 ije. Ego wẹwẹ gbegbe. Ya guan, ya guan, ya guan. Ala o, ya guan, ya guan, ya guan, ya guan. Wa! Lọfọmwẹna, ma usiẹ, ma usiẹ, nene imọriọn. Ma usiẹ, nene imọriọn, ma usiẹ, nene imọriọn. Ọ usiẹ, ne mẹ ni na gbọ gbe gbe dẹdẹgbe. Mọ wa orhiọn ni ya fẹfẹfẹfẹ, ma wa rhie, wa rhie. O, ma wa rhie ario. Ti ma wa rhie ario. Ya guan, ya guan. Mọ vbe si ẹdẹrriọ. Ne ẹyẹn na vbe sa. Ne ọ na yan sa vbe ugbo. Mẹ vbe nọ. Mọ vbe si, mọ vbe si, o, wa la gbogbo. Mo wẹ dada khia mwẹ nu. De ọ wẹ lọ vbe sẹ ga mwẹ na. Mọ vbe si ẹ. Owo ẹ. Ne ọ ma na fo, ma ya gbe ikha vbo. Ma ya gbe ikha vbo. Ọ na vbe ya tota kẹ vbe ogu si vbe egbe. Wọ na ri uje. Na ba ka i ma gbe nọ. Ẹ na ya tota kẹ. Orhiọn ni wẹ gbe. Iya. Wala, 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 wala. Aguẹn gua, aguẹn gua. Emọ ya fẹrẹ wa biẹ owa na ya fẹfẹ. Ẹ i ya fẹfẹ. Ima wa, I wa lu ẹvbo. Ọmọ ghi oghian ne I wa ghian. Ẹ ma na ma. Ọmwa sẹ ne uwẹ ma na gu owa ọdọ. Ọsiẹ, ọsiẹ. Diji. Ọna rhie ma wẹ, wẹ ọ vbe si ẹkẹkẹ na rre, ima na te kpa ẹvbo na rre. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Ẹsẹgbẹ, ẹsẹgbẹ Efosa. Efosa, mi ne Efosa kia. Na vbe ya khian zuọ. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Mọ vbe wẹ Efosa vberriọ, ovbi mwẹ, mọ wẹ. Ije! Ije! Ọna rhie ma wẹ, I na rre do kẹghẹ ne iran dee. Ekene wa vbe la ẹre, iran ghi miẹn iyobọ. Mẹ gha la evba, mẹ miẹn iyobọ. Ọna rhie ma wẹ, wẹ ọ si ẹe, mẹ gbọmọ na ma mwẹ kẹghẹ ne iran dee. Ah, iye, ọ wẹ ọ te biẹ mwẹ. Ọdọlọ vbe ovbi ẹghọ rrie ẹvbo ne ọ viẹ. Sokpere Osa dee na do fa. Avbe ugbọmọ ni guọmọ. Mẹ na wo na. Ọla, mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Okhuo ra guan kan ghẹghẹ ni. Wẹ ọ ya nene ugbo ne ya khama ọdọ wẹ. Ne ọ ki ho ye otọ, Adesuku gbe fua to na gha fẹ kọ wẹ. Emwi ne ọ kpẹkẹ uwu ekọ ye. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Mẹ nọ, mẹ nọ. Mẹ nọ, wa tue, wa tue, jọjọjọjọjọ.